الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أمي الله تعالى فوق الله تعالى كوني مالون مسامي كان فرنوكا نكننكا أمبدلي الله تعالى في كبركة كنننا على مكلا amena dalli kan yeshin kataga betula denima anga dalli kan folo obena yeshin kataga deuma Allah Ta'ala alele kan betula denida be fanani alloyoro ni Allah Ta'ala ki ke denye yalon ka fo sababu do be min yi face ani bamuso ye laleka min bɛ ɲɛsin ka taga i ma yalɔn ka fɔ i na duniya kɔnɔ Allahu Ta'ala ka sababu don i face ani bamuso de la Allahu Ta'ala ka o nɛɛmaba min kɛ n'i le nana duniya kɔnɔ i doit tɛ ka ɲina i fa ani ba kɔ fɛn b'i bolo ani ile yɛrɛ o bɛɛ tu ladeni ye olu tale o senfɛ ye janto i fa ni ba la Allah subhanahu wa ta'ala n'a ka ale Allah ta'ala bato fɔ a b'a fɔ wa bil walidayni ihsana ko ka ɲumanya kɛ wolobaga fila ye i fa aka sɛgɛ caman sɔrɔ ka sababu k'i ye nafolo bɛ taga ɲini ni banana ni problème k'i sɔrɔ a tɛ lafiya a ka nafolo tagalila ka caya i bamuso fana b'o cogoya kelen na a k'i kɔnɔ sɔrɔ a ka sɛgɛ caman de kɛ a tindimiw ani a domini baliyaw ani o ɲɔgɔnnaw ani a bana misɛnw a ka nin bɛɛ to ladeni kɛ ile le kosɔn ni nana o duniya ni kɔnɔ i b'i janto o la kosɛbɛ i ka fɛn di i wolobagaw ma cogo cogo i tɛ se ka ban o sara la Allah subhanahu wa ta'ala ka ɲumanya le ɲini k'i ya ɲɛsin o ma ɲumanya min kan ka ɲɛsin i facɛ ni bamuso ma o dɔ ye fɛn jumɛn ye n'i ka fɛn sɔrɔ i b'i janto o la hali n'i bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la n'i ka fɛn dɔɔni sɔrɔ i b'o sama i kana fɔ ko ne ma caman sɔrɔ fitinin min b'i bolo i b'a labila o ye i kana to i fa ni ba b'a fɔ wagati bɛɛ ko karisa ko nin di yan nin lɔgɔ bɛ n na ile yɛrɛ ka kan k'a lɔn ko n facɛ ni n bamuso ni fɛn ne ka di o ye ka ɲini ka di o ma mɔgɔ si tɛ se ka wolobaga sara sɔrɔ dɔ i b'i janto i wolobagaw la ɲumanya dɔ fana ye fɛn jumɛn ye tuguni ka kumakan ɲumanw ɲɛsin o ma i kana kumakan koro ɲɛsin o ma o de kosɔn Allah subhanahu wa ta'ala ko wala taqul lahuma uffin ko fala taqul lahuma uffin i kana fɔ i fa ni ba ma ko yɛrɛ i kana fɔ i fa ni ba ma tumana min na ni o yɛrɛ nana kana kɔrɔya i b'a ye o bɛ misɛnya f'i ye sabari ni bɛɛ to ladeni de kɔrɔ ka sɔn o ka gwɛlɛyaw ma o ka kuma caman ma sabu o b'o wagati de la donc kuma tɛ mɔgɔ min n'ale bɛ a facɛ neni a b'a bamuso neni yalɔn ka fɔ i bɛ halaki dunya ani alikiyama yalɔn ka fɔ i fa ni ba i bɛ hɛrɛ kɔnɔ bi Allahu Ta'ala ka sababu don olu de la k'i janto o la a dɔ fana ye fɛn jumɛn ye tuguni i ye bonya ɲɛsin o ma hali n'a taala sɔrɔ i facɛ ni bamuso sigini ne n'i bɛ fɛ ka fɛn dɔ di o ma i fana b'i sigi i kana o sigini to k'i lɔ ka fɛn di o ma toujours i y'a yir'o la k'a fɔ
k'i ka kan k'o bonya o ye mɔgɔba ye hali ni kɛla mansa le hali ni kɛla nafolotigiba le i dɔ bɛ k'i yɛrɛ majigi a bɛ wajibiya i ka i fa ni ba ye y'a lɔn k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ k'i dan wolobaga ko la y'a lɔn k'a fɔ i tɛ se ka kun tigilamɔgɔ la tuguni kɛrɛnkɛrɛnya ma ni facɛ ni bamuso dɔ banna je to ka duwawu k'o ye ka saraka bɔ ye i k'o baraka ɲini cogoya min na k'o to ɲɛnamaya la o sanni kɔfɛ y'i janto o la ka to ka saraka bɔ ye ka duwawu k'o ye ni k'a fɔ ko ka saraka bɔ o dɔ ye min ye laɲini tɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ye ten a dɛsɛni de ele facɛ banna i bamuso banna ele tɛ ɲinɛ o kɔ i bɛ to ka fɛn dɔ ta ka di mɔgɔ ma ten dɛsɛbagatɔw ma o hinɛ b'i facɛ ni bamuso sɔrɔ walima ka kɔlɔn dɔ sigi o ji bɔ min bɛ kɛ k'a di dɛsɛbagatɔw ma mɔgɔw b'o ji min kɛ nin bɛɛ to la de ni hinɛ o bɛ se i fa ni ba ma tuma dɔw la n'i ka baraka ɲini k'i fa ni bamuso to ɲɛnamaya la mais o sanni kɔfɛ n'i ɲinɛna o kɔ i bɛ danga sɔrɔ o makoba bɛ i la o sanni kɔfɛ sabu bi foyi t'o bolo fo ele bɛna duwawu ni saraka min b'o ye o senfɛ y'i janto o la y'o nɛgɛ y'o ma bɛrɛbɛrɛ n'o k'i lɔ fɛn dɔ la fɛn min ye ala ko ta ye i kana sɔn k'o kɛ mais i ye se o nɛgɛ cogo la i ye se kuma ɲuman fɔ cogo la o ye Seydina Ibrahim alayhi salam a facɛ tun bɛ jo la bato a facɛ tun bɛ jo bato wa a facɛ fana a tun bɛ jo feere a tun bɛ jo ta k'a di ciden ma min Alahu Taala ka ciden ba Ibrahima ye alayhi salam a tericɛ ba ma a b'a di a dencɛ Ibrahima ma ko taa jo feere Ibrahima k'a lali a ma sɔn ni Ibrahima fana ka jo ta a bɛ taa lɔgɔ la a b'a fɔ ko jɔn bɛ fɛn dɔ san fɛn min a tɛ se ka ko kɛ mɔgɔ la a fana tɛ mɔgɔ nafa siga t'a la mɔgɔ si tɛna se k'o jo to o fɛn tɔgɔ san mais a b'a minɛ quand même donc i ka hakilima le i wolobaga ye i yɛrɛ majigi o ye n'o kɛla Alahu Taala a bɛ diɲɛlatigɛ a bɛ hɛrɛ k'i ye i sanni fana kɔfɛ a bɛ hɛrɛ k'i ye n'i tun ye dalili kan kunkurunin ye ka ɲɛsin denw ma ka ɲɛsin wolobaga fila ma o la n b'a deli Alahu Taala fɛ min fɔla ka mɛtilo ɲuman di an ma Ala m'o kɛla